Dobry, jedziecie do miasta, mogę się z wami zabrać. Powiedz mi, chłopeczku, czemu tyś tak po śniegu łazisz? Coś się stało, albo co? No bo moplik mi padnął. Na pewno jedziecie do miasta. Zabiercie mnie ze sobą, ją tam za farą wyledza. No wiesz, według mnie to ty się możesz zabrać, no ale ją nie jada sama. Odleź trochę, bo ja cię nie widzę. Ja. Co ją widzę? Czy to łeb Kajsi? Ja to ja i mój łeb. Eli, my się nie znamy z Geburstaku od Eli. Można do niej jedzie ta. A ktoś ty je? Ją je Anton. Hop od niej. Nie dajcie mi marznąć. A co ty teraz tak na gwałt musisz do niej jechać? No, z kuli... No, za nią fest dużo karlusów w lauce. A ja się tak są nie dom. Dobra, no to właśnie. A w sumie i tak ja tam muszę do niej jechać, bo żeś mi teraz wspomniał, że ja powie hajster muszę do niej wleźć. Weź, no tak co mi nie namarajsisz. Pieruńskie gizdy zazdrosne. Hopy. Ej, Lukej, nie to tam Luca! Dobry, dajcie pozór na te krzoki. Zabierecie mnie. Ja, ale my tutaj jadymy, bo my teraz do miasta nie jadymy. Ja wiem, w to wyś ta są, ale ja ino chcę do gry ty, a wy pewnie do Eli. Jak mnie nie zabierę ta, to wam żaden kołaca nie do. Jest te pierze czas skubać. Ja, siadajcie. Chodź, Luca, chodź. Ja już idę. O.
Ja się po prostu nie spodziewała. Co wy tutaj robicie? No miało być trochę inaczej, mieliśmy mieć inną rajzę, no ale jak my się już tak trafili. Ale jo zmarzła, idę do chałupy, do grejty. Ja wchodź ta. I no musi to mocno drzwi zawrzeć. Ojej. Anton? Co ty tutaj robisz? Ja się ciebie nie spodziewała. Witajcie. Witajcie. Tyś mi wczoraj dzwoniła, że nie mógł przyjeżdżać, a ja dzisiaj przyjechała. Skoro się widno zrobiło, bo tu trzeba te pierzy wyskubać reszta. Witajcie. Widzę, że tu ma ta kupa gości. Ja ino na chwilę przyjechał. Godom, co zawierucha za niedługo będzie, to się schronia. Łote trochę śniegu, co tam spadło. Obejrzyta, co przyjdą takie czasy, co więcej śniegu nie będzie. Jak ludzie tak dalej będą marasić. Z marasono to ja się cujam, ale jakby mnie tak kto wysmarował, to bych się lepiej czuła. Czemu wcześniej nie dzwonił, co będziesz? To by ktoś upiekła. No, Luca ma koło, to możemy wleźć, a coś tam go da w aucie o pierzu, więc my możemy pomóc. No dyć. Działchy! Chodź ta! Widziałeś tego? Widziałeś, z czym ostatnio ona była w kościele ławleczyno? Czym? No. Ja nie widziała. Te koszule, jakie ona miała na tym pleku. No, Jeruna, ani nie gadasz? gołdejni. Ale mantel miała fajny, ja ci powiem. Ja, tych miała fajny. Spodobał mi się festy. Dobry! Witajcie. Dobry! Witajcie. dobry. Dobry, Siednijcie se tam. dobry. Witajcie, Grejto. Witajcie. Myślicie, że bajer w tym roku zima? Jak go dołcie? Ja myślałam, że będzie. Witajcie. Ja Paulik. Anton, hop od Eli. Ja tu niedawno przyjechał z kolei tego, że mnie jest urzędnikiem. I ja urzędnik. Ja tu przyjechał na chwilę, żeby załatwić parę spraw, a co, że śnieg leci, to zostanę aż przestanie. Jeruna, co to je? Ja bym wam to lepiej uważał. Kaj woda. Hop też poradzi w kuchni. Rylak zamarzła. Musisz przynieść ze studni. Ała! Działchy. A wyście nie miały dopiero po południu na klachy przyjechać? Ja, wiesz co, my się wybieramy do miasta, ale po drodze my dwóch pasażerów spotkały, Luca i Antona, i stwierdziły, że dobra, przyjedziemy tutaj najpierw. No, a poza tym ja widzę, że wy dzisiaj bierzesz szkubietę, nie? Kurde, pierwej to się wszędzie szkubało, nie? A teraz kinikaj. Nauczycie nas też? Siadaj tak, nauczymy. Przy takich pierzu, a alergii to nie było. Pierwej. Pierwej nie było nic. Kaj tam pierwej. Teraz już są te wszystkie takie pierziny, nie pierziny, jest te wszystkie, kochaj tam pierzyń. Tak, kiedyś się na struzaku spało, a nie teraz na tych materacach. To było zdrowo. No bez tuż. Teraz niby wszystko lepiej, jak w górze, prawda? Łumie się łumie, a nasienie ciacianie. Nie próbowałam. No. Co będę musiała zapisywać? One są wilczowskie.
Co to ci się stało? Kurde. Bo to tak z nerwów. Idź tam do izby, czy to opatrza. O jest, Derkusie, chłopie, coś ty narobił. Powiedz mi, co to ci się stało? A bo to wiesz, tak z nerwów. Z nerwów? Jasne. Nie gołdej. Myślisz, że wiesz, że oni coś w sensie Ela z Paulikiem? Co, tak mi się zdołał. Ale co, nie wiem. Że to nie ino są pierzy szkubali. Wiesz co, trzymaj to tak, no ja zaraz przyjdę, ja? Grito! Ale po co wy tak mantel od chopa żeście wyciągli? Pójdź sam. Ja ci chciałam powiedzieć, jak zostanie więcej tego pierza, to zrobimy jako lalkę. A na pierona ci. O, nazwijmy ją Anna. Anna. Ja cię znowu zaś dostanę. Zaś? Czy tyś nie jest sam Paulik w sprawach urzędowych? Ale my się już poznali z Elą i to tak, wiesz, po znajomości. Ach, wy urzędasy. Nie wiem, to ta gańba? Ja nie jest żadna mafia, ani polityk ze Polski. Wiesz, co to jest administracja? Co robisz coś nie dla własnej władzy, bo musisz. Ino narzędziem. Jak kat, który nie ma uciechy z tego, że kogoś ukaże. Ja? A po jakiej stronie rzeźbą? Jak? Daj pokój. No jak my żeś tu wszyscy, co my to posiedzimy? A wiecie co to wczoraj za haja była u Bercika? Ja wiem. Johan nakrył Bercika, jak wywozi hajsie do lasu. Ja wam powiem. Jak tak do swojego do gniazda się srał, to najlepiej go powiesić. I co, powiesił go? Ja chyba za... Działchy, w to was takie brzydkie rzeczy godać nauczą. Kotka jak przy pierzu. Cześć Paulik. Moja lipska. Prawda? Też prawda. Psico prawda. Rób ta co chce ta. Ale powiedzcie mi, co byście tam robili? Kto wie, ten widział. A kto nie widział, to niech się dowie. Co? To! W końcu po los. Biorę kramotę i idę. Ja, łoboc, a skubać to nie ma komu. Ja, a kosztowałaś ty mój kołoc. Oh